Voilà, c'est Chani. Ni raha tiako volagniny, za io zay hagnano vidéo hely fa malandy hiasa. Je vais aller au travail. Donc, je commence à 11 h aujourd'hui et c'est pour ça que je suis encore là à cette heure-ci. Donc, raha tiako volagninareo andeha hiasa za io bako midiko 11 h zay mahatonga za azo mbala hitanareo eto mbala tsara antsika jiaby. Hitanareo zegny za eto andeha koragna satria misy bruit zegny mandeha tsinitsinakady c'est pas moi du tout fa koragna mandeha zay entre namagna. Za io baka ndraikindraiky manjarinjary porte-parole zay asasanakahy io ndraikindraiky na raha mandalo amijerinakahy igny izy falefako. Za zio zegny ataoko exemple zay za zay mandeha Madagascar. Ke za mandeha Madagascar, za anjay koa navy agny za zay magnamia cadeau. Kimazy. Donc, za zio zay nandeha Madagascar. Za navy agny zegny ohatra za zay nagnamia rayano parfum araiky. Izy baka io anjay mivolagna amin'olo ama nata za parfum araiky fa namezany zaho. Ny maraha azo aminany koa tsy parfum araiky fa namezany zaho. Za agnazava aminareo pourquoi zegny olo araiky nahazo parfum araiky fo. Voalohany anareo Madagascar io anareo tsy araiky. Misy camarady, misy namagna votraka, la famille zay votraka, misy ry tantiny, ry tonton, ry angovavy, ry azovy. Alors que za hitondra cadeau igny za araiky fo. Azonareo, za araiky fo andi hitondra cadeau aminareo. Fa kanefa anareo tongasa cadeau igny mandeha 10 C'est normal drako, c'est normal zalahy tsy haiko manafiky zandagna amianao parfum araiky fo. Satria nagnino? Parce que vous êtes nombreux, maro zegny anareo. Normal zegny za zo tsy afaka andegna amianao cadeau valise araiky. Asa mazava zegny, ke matetiky zay olo amezanao cadeau io tsy mankasitraka. Misy olo andi hitady ataotsika tongasa telefone zao iPhone. Telefone andi vidiko aminao mandeha 500 €. Tandrignesa, alors que billet d'avion nakandeha hagny mandeha 1500 €. Karaha ataoko za mbarako anareo za ty mandeha à Madagascar en général vers été. Juillet, août. Tsara nandeha sara. Le frais mandeha juillet, août. Olo koa hitanareo hagny surtout mois d'août. Volagna fa tsy somasoma bienany. Io tsy mandeha novembre, io tsy mandeha février, mars, io tsy mandeha avril. Na bonne année mbala moins frais que mois d'août. Coucou ma chérie. Que juste ouais, za ndraiky je parle pas de moi forcément fa za zay magnano exemple zay les billets. Billet zegny minimum azonao 1500 € olo araiky billet. Amin'igny amizay mbala tsendriky avambanja koa. Za igny ndraikindraiky zarazara 1500 mbala Antananarivo fo. Antananarivo mandeha mbanja makarakory ataony. Koa tsy avion mandeha jusqu'à Nosy-Be. Baka Nosy-Be mbala misy lakoky koa mandeha Ankify. Ankify mbala misy tomobile koa mandeha parkage mbala misy koa taxi ou bajaj mandeha an-tragno. Azonareo le jiji. Mélanger ny compte tianareo ndraigny dépense jiaby. Plus zahay mandeha Madagascar io. Billet d'avion igny fampitrahary. Argent de poche nay navy agny. Zay havy agny, tsisy olo andeha ampihinagna zahay koa navy à Madagascar fa zay tompony miantoko bazarinay havy agny. Raha zay tsy remarqué nareo. Est-ce que anareo mety invité zay une fois fa viadrako andiny giagiaky hinagna brochette bonjour Mia. Aviadrako. Une journée fo za invité nao chez toi. Je crois pas que za andi hinagna antragnonao agnatiny 1 mois za vacances agny. Azonareo donc raha tiako volagniny amizegny. Be zegny vola laninay zay andezanareo agny. Be. Ataotsika zegny 1500 € billet nakamagny. Coucou zandroko seva Josiane. Frais nakamagny plus argent de poche nakam pendant fanjava raiky. En plus, lentany mboatsika, andeha la plage atsika tsy maintsy za charge tsika jiaby anareo na misy vola anareo tsisy magnaboaka. En majorité mety misy ny magnaboaka fa tsy maro. Andeha disco tsika za iantoko toka atsika baka io anao invité ko atsika io mandeha 3 atsika am table io.
Oh, misy camarade. Shani aye malabiara ele. Olo jiaby atsika io mandeha. Alors que programme tsika andeha tsika roe tsika fa 3 amy table. Tsy matity za zay fa za zegny agnambara zegny. Pourquoi zegny za zay tsy tafitondra cadeau valise araiky zegny aminao. Zegny. Ke za zay koa fa andeha Madagascar ataoko agnatin'ny lohanakay otriny par jour bazarinaka. Nefa hagny misy havagna. Fa noho ny antena mipetraka andafy. Charge jiaby amin'ny andafy. Zay andafy boka malaza aminareo Pagnarivo boka. Zay andafy ty boka malaza Madagascar Pagnarivo, malaza pitsikoriky vola karaha pitsikoriky manga izy fainareo boka. Kesa fe zay koa fa olo andafy zegny vola io aty rabaraba amin'ny lalabe zay miboaka tragnonay feno zo zay miramasy fo amin'ny lalabe. Zegny signinay andafy io. Zegny. Ke za zegny koa fa andeha Madagascar bienaka deja antratrako jusqu'à za havy amy ville naviako ambany volonay ry. Tananarivo za mijotso ataoko pare bien avionaka jusqu'à Nosy be soit taxi brousse jusqu'à Ambanja. Zava parkage mbala magnefa koa za bajaj mody antragno. Ke raha jiaby igny konteko. Zegny araiky. Baka io anareo io tiagna anareo io fa matetiky zegny anareo tsy mahatsapa anareo Madagascar tiagna c'est-à-dire za mitondra valise telo asa za managna valise managna droit valise aroe zegny agnatiny ansoty valise madinika araiky zegny amain bagage amain. Zara hentagna ninakamy jiaby igny bagage amain igny fo. Valise aroe bagage ansoty igny hentagna anareo fo. Zara na lamba sikiniko fo tsy hoisy. Cadeau nareo mamompogno ho. Anareo njaigny 3 amby na 5 anareo yan. Misy namagna votraka. Ny zanaka namagna votraka. Ny camarade rehetra mbala hely. Ny jirany niaraka tombo tamy quartier. Koa ry tonton, ry tantiny, ry dady, ry angovavy, ry zagny ry rangay, ry bimagnangy, ry azonareo cadeau jiaby igny mameno valise na lamba skinina ndraikindraiky kiloty skiniko mbala vidiko a Madagascar. Fitiavagna anareo fo izy. Ke izy koa anao drako anao ramose namiagna cadeau araiky mankasitraha izy koa anao tagnatin'ny liste agnatin'ny valise igny fa anareo io 10 anareo io agny. Baka io téléphone tadiavinao dividiko 500 €. Ividy téléphone anao za 500 €. Vidy téléphone angovavy za 500 €. Vidy téléphone namagna votraka za 500 €. Bienaka 1500 €. Argent de poche naka pendant fanjava araiky otrino. Isaka tsika andeha disco za antratranaka jiaby hoe. Andeha bazary atsika antratranaka jiaby. Andinagna brochette atsika amin'ny lalabe antratranaka jiaby hoe. Andeha la plage atsika antratranaka jiaby jusqu'à location tobile. Na anao misy tomobily, na anao zao misy moto, za misy course mbala za koa gnefa carburant tsika. Satria za andafy satria vola amin'ny lalabe boka ty tsompiniko za miboaka varavaragna anaka eto feno vola amin'ny lalagna za mitsimpogno zay zegny zay andafy io aty zay fainareo. Mitsimpogno vola amin'ny lalabe. Ke zegny raha mbariko anareo eto mankasitraha. Na zay koa na avy any nagnamia anareo sourire fo. Nihoriko anareo mankasitraha. Izy koa anao nahazo parfum raiky, vous imaginez prix ny parfum miagnanareo io agny. 100 ml. C'est rare que anao mahita bon parfum 100 ml 90 €. Matetiky mandilitra 100 € fa vidin'ny parfum araiky aty. Attention. Mandilitra 100 € vidin'ny parfum araiky aty. 100 ml ozazy. Mandilitra 100 €. Alors que anareo io maro. Anao nama camarade ko namia cadeau navy aty magnadigna namagna. Anao marana mezany zao. Nahazo ranomagnitra araiky fo. Nagnadigna namagna camaradinay be teto. Alors que za igny namanao igny za misy namagna votraka, rena araiky, baba araiky ohatra ataotsika za. Azonareo za igny misy namagna niara-mipetraka tary, misy ry angovavy ry tonton. C'est normal izy koa anao drako namagna tsy tongasako cadeau valise araiky. Zegny zay raha ampitsahivoko zegny amin'olo magnamiatsigny zahay baka andafy tsy magnamia anareo cadeau valise araiky misy hantony. Na zay io ndraikindraiky mikase la tête fa tsy hay zova miagna fa tsisy cadeau miagna ndraiky vola feky tsoagna miagna anareo fitiavagna agnamia anareo fahampo. Zahay mody ndraikindraiky zay vidy jusqu'à lamba sikininay mbala fotrokanay aminareo agny. Zay io avy aty aminjay mipody koa magnano hoe tsakaraka lamba koa vidy.
kiraro nino ndraiky trousse de toilette nefa fotrika nefa trousse de toilette zay kony miasa fo aty isanandro avy aty koa zay mipody mamoro zegny raha tiako ambaranareo mankasitraha anareo Madagasikara na zay io aty miboaka tragnonay mitsimpogny vola amy lalabe o za zay mitsikoriky vola karaha mitsikoriky manga igny zay magnaniky fofa mahazo mitondra vahanao zegny ke zegny zory avako aby mankasitraha izy koa zay ambaronareo nino mandiniky zay io ahampiko mavolanakaty agnatin'ny fanjava raiky fontony baka tsy haiko rô milliardaire andafy aty mandeha Madagasikara donc fa karaha ataony Shani izy koa mandeha Madagasikara micalcule tsara beky ohatra zay ataoko zio ty za zio ty magnano ohatra 50 € par jour combien zay agnatin'ny fanjava raiky izy koa zay mandeha la plage nino andehanagna brochette iarakaraka amy namagna tsy maintsy 150 € donc vola laniko kontegna jiaby igny kontegna zegny baka io mijaly zay misariky valizy igny tagnanakahy roe fo azonareo tagnanakahy roe anareo baka tsy endriky nahita karaha ataoko za navy mibiribiry valizinakahy za ndraiky antena aminao misy zanaka hely zanakanao hely i baka tagnanao hila mila hitana izy alors que izy managna droit valizy koa zanakanao bagage à main safenao nzay sariky valizy aroe igny plus zanakanao zy tsy voatana avion ndraiky valizinakahy mibiribiry ambany ario jialy fa antena megnamentra karaha antena igny karaha olo clochard igny antena ndraiky valizy be tsy soma ambarinareo somasoma mitondra valizy marobe l'aéroport ary Hagny fo zo misy pilipilanja valizy io fa ty anao de merde anao tompony désolé mi-utiliser mot de merde je sais pas classe mais voilà de merde anao tompony agny fo anao tondra valizy niny ro na ro ilanja valizinao Madagasikara ro na ifanao vola kun ro igny ro bako tsy raha ngeky labiara amboara hely kun ambaranao gratuit baka zigny anao igny magnamia amboara hely kun dikan'zegny paye moi agnaran'zigny paye moi anao tsy maintsy magnamia vola hely koa karaha zegny valizy tagnanakahy roe fo anao koa baka mijotsy taxi à l'aéroport ro misy charcharion-draha baka zy valizinao nzay ataonao io no kasa fenjaigny izy koa fa lo sans souti ambaka anao nzay tranquille io nzay baka ohatra anao misy zanaka hely anao nzay miprofite koa izy managna droit 10 kilo tsako 12 kilo bagage à main anao koa managna 12 kilo anao nzay baka misariky valizy aroe io nzay koa baka drako ity zanakanao igny mbo hely anao nzay baka mila tana zanakanao koa tsy hainao nzay ataonao zanakanao manjary fa tsy voatananao fa anao fa valizy igny feky fonto fitiavagna anareo fo jiaby igny jialy tsy jialy ndraiky na havy agnaty avion tena fofo kely mitringo aby mampetraka azy agnabo ary tsy raha olo andeha agnapetraka azy koa tsy raha misy lehilahy mba gentil ilanao magnapetraka azy agnabo ary bagage cabine magnantogny izy antena fofo kely mijaly aby hampanonga azy fitiavagna anareo fo jiaby magnapetraka azy agnabo agny nata anao igny fa tsy hainao ataonao miaraka manteau jiaby asy fa sahiragna anao izy koa baka nisy vol escale zay io anao sahiragna marigny jusqu'à havy aminareo haigny na avianagna mianareo cadeau mbala tsy ankasitrahanareo koa ke tsy tafamiagna cadeau valizy araiky anareo par tête fa anao koa fa nahazo na bisou na 10 000 francs fo namiako anao mankasitraha fa jialy tongasanay cadeau aminareo bako anareo 10 za tsy araka vola zegny ravako aby fa tsy haiko ro milliardaire nandafy ity donc agny tsy mijaly fa karaha ataoko zegny karaha ataony namako aby zay pokoragna aviako nagnano vidéo ty zay ty tsy milliardaire fa tia fihenagna fa ianareo baka maskiny toujours vantara fo baka zegny fa ny mpagnarivoko ny tsy vantara karaha ataonay ty fa le maskiny fo vantara fa ro mpagnarivo dindero ndraiky oesanay nareo mbela koa bonne journée jiaby fa mbala iseka andiasa bisous je vous aime mes amis